Africa, and just one Team Libya, the only other nation to have challenged for gold in the men-only race. It is the under 33 and in spaces happening today from Elder NA10 as we wrap up the 2024 CAF World Country Africa Championships held in Kenya for the first time and hopefully a league result for relaxed time. Our champion, the two-time winner in this race. What can we expect today according to this Eritrean side that's been dominant? Yeah, we had a good so we had a good so we fantastic person you see just in front of the stage of some other master waving here. Celebrate your fans coming from Eritrea, 2 buses from Nairobi, from Uganda. They celebrated yesterday in the women's race as they walk off the stage. Let's hope that they can celebrate today, or at least they'll be hoping they can celebrate today in the men's race. All the best to Team Eritrea and a team that has been making history in these games, winning a medal even yesterday in the women's race. وعلكم سيدر تحديلا شكالو وليدا أسيكن دي تعديلا سعاري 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 دون سوق انتكي اري سعاري سعاري سمعوا انتكي اري We are doing the second look for Moiben. Once he gets here, msikilizaji mpenzi mtazamaji, kwenda usipende nambari 1 2 3 inaendelea uelekea Eritrea. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, kwenda usipende nambari 1 2 3 inaendelea uelekea crossing the line, and that is the front of the shed. Big cheer. Silence. Israel, Israel, Israel.
Congratulations to Eritrea. نبركم ما نرتاي أول تجينا نسنت وتنس بس هلا بينا نقدر إمه بعد تعوردو تقت الشعة تزرع بحر فقدك وصل ما يتأخذ بدنا زمرة سلماوي سمع سلام صدق أزيد بدون نفاس ما يتبحرنا سهر برأسها حدي ما تم بتعب جدنا الزهرة ملقية خارجوها حتى حلق القلب قلبي تضحكني تتورس الرنا تميلكم شدوا حقكم عدايك ميلكم شدوا حقكم عواد دايك زنقني أبنك زقني منبر تايمتنا وشدلنا ودي الريب اللي حن قراتن أما يا والله ما يقول نتن عرق يا والله ما يقول نتن فقران جقرانا ينوتن فقران قرانا ينوتن أحفير كيوم فقران لقماتن نسخان دوخان داسن حنطاتن نسخاوة مقورن قراتن ودي الريب بامن ورتتن عبن ذروق مور نقاتن لا